Hello everyone, welcome back to my channel. Ka nam mite jana salam kahin pe nahi. Tuni la ahi, i kihoupi diu hi hile, Pi Ngaineikim, KWOHR President nu hin. Khatvei la, chapang khu helou ti ding helou, chapang phalou hon, thu phalou aseina chungchang uva hi, ZMA toh, ZSF toh, chun thu ana sei tauvin hijongle, anunga jong, gollhang chapang ahilou le, mun chom chom a pat in, WhatsApp hita ta, Facebook hita ta, iti ta kimoh chai thei ham. Ipi jeh a, eihon thil ibol khel u le, ngaidam kithum sah jeh a, midang in, thil abol khel teng le, hitia, kimoh ngaidam a, mipi ang, nam ang masanga ngaidam kithum sah lou ham. Ti chu, o aha gin behseh jeh in, akicheh chat a, iti ana kivaipoh u ham, ahilou le, iti ana tan lhah u ham ti hi President in seipeh u le kipa um inte. Hiche dong dinga chu nahung ham Sonboi. Kahung holdoh nei chu hiche dong dinga chu. Pa mi i khat. Kasei nom lou hi, ana kasei nom lou kiti le, thu jamo chungchang thu ahi in na. Pohnat aum lheh jeng in, nop kisa lou hel he in jong akimu a chu. Ilunghan dan dan chu asei ji bei ahi in na. Ahivangin, jan khovah kakigel hin athu hi. Chapang ho in jong tampin phone call jong in bol uvin na. Teng le, puna mi jat ham tah khat hin jong phone call hin bol uvin. Ken hiche a hin call nauva chu, imachan kagel poi. Kalungsung langa chu pa kapohnat ahivang kakama chu imachan kagel poi ti kamcheng hi kana sei kha. Imachan kagel poi nati pa chu, hiche lai lele chu court ana bol court din na. Kibol, chu hiche a chu open letter jong kamu chu. Ipi jeh a imachan kagel poi ti ham ti ahile. Hiche tobang thusei ho, thu neocha cha. Lentah a chu ilah le lah thei ahi nai, ahivangin ken hiche hi imachan kagel poi kati lona pen chu nam gal nei ihiuvin na. Tetu bangin social organization level a, sei lai, koi ho ham khat organization min, Zomi Mothers ham kahepoi, ZSF min kahepoi, ahilou le or, organization min ham khat a chu, hiche thu chu kisei hile vang chun, okay, serious le ala thei ahi ti chu kei gel dan ahin na. Chapang hita WhatsApp la ham jouse entertain akibol a ahile, iti a hina kitong man ding ham na, nam sunga iboipi ding thil hijat la hijat um lai ta. Hiti ho banga, hiti ho thil neocha cha ho a kisuhboisah ding chu kanop lou ahi in. A chu, chutobang thu kisei hi akoi lang, akoi lang a jong khatvei vei le hung gingdoh jin na. Henge, adih e. Question kamu ho dan chu, amaho in tai ngaidam kithum sah u, fuck you mi ti jeh a, ipi ham ham jeh a ti ho vel ho jong hi. Ngaidam athum nau i chapang hovin, ngaidam akithum na ho jong chu kimu in na. Ken chu dih kasah lou mong mong. Ajeh chu hitia khat in nam min khat asei jeh mai mai a, ahilou le, nam min khat apat a thu asei jeh a chu. Alang alang in chapang ho chu ikou le le uva ngaidam ithum sah uva ahile, chua chun chamna aum na dem na. Ahile ithum sah jou teng le athum ho chun anop nop asei thei kit diu hi chu o. Min chom a jong asei thei u chu o. Ahivanga chu lamkai ho chu ikihettoh a ahile, ichapang ho chu lamkai ho hi hoitah in lungkitoh in aum uve, ahilou le lungkitoh in thil abol khom uve ti ahet teng u le bou, chua chu chapang ho chu nem jo ding ahi in na. Chua chu kei chun, ipi ham organization level a thu kisei la kisa hilou jeh a chu chapang ho chun alunghan kom u le khat in jong khat lang ahouset ding, khat jong khat lang tulai social media iman u jong hi, thil phachom tah tah a iman nau hi tampi um jong le another 40 or 50% hi, thil hoilou, lungthim a igel ahoilou ho phondohna khat a kinei dan in jong aum in na. Chua chu, hiche hi imachan kagel poi kana ti hi. Imachan kagel poi kati vanga chu kalungthim langa chu nasa kasa ahin na. Teng le, hiche hi, jan kho a hi kei jong kakigel ahin, ahile ajingkah a open letter to Nu Ngaineikim President, Kuki Women Organization for Human Rights ta, ihin thot ho min jong chu gasei dit ta le le tang kating na. Chuphat na hi ken jong, ZSF ho le Zomi Mothers ho hi abon a hi kathot ahi in na. Hitabang hin kachunga, kachapang ho na, chapang ho, ka jong kaman nailou hi ken, chapang ijat ham tah khat kachunga alunglhai mo in, hiche thu kisei ji hi, hitin chi jong chu hoitah a ka forward a, ZSF pa ahin, Zomi Mothers nu ahin, kathot ahin. in na. Gel khat a sei a chu aban chu hin kiboipi vo jong ti thei ahi in na. Ahin boipi uva chu, ipi ham aphachom ding pa chu kagel kit jong le kahung behseh lou ahi. Ahivang a kin amaho kakou a hi, amaho in jong ana vet mai thei u hin na, hiche channel hi, hiche in na YouTube hi. Chea chu kin amaho kakou a kasei chu, hung uvin, hiche thu hi seikhom u hitin, maban a pan iti lah diu ham kati hi. Ajeh chu amipa chu a number jong ahung kipe in, amel jong ahung kitahlang nai. Ahivangin kin hiche chapang chu, ipi ham, akama ahin seidoh vang chun ahinkho future ding pa chu ka concern jo in na. Hitin kisei le na kilunglet sah e, min eiho hitin eibol uva iti kit diu ahi. Ahivang a chu kin thupi tah a, amapa joh chu vangse kasa ahin na. Chea hi kana kou a hi ZSF pa koma kasei in, iti ham khat na hiche thu hi isei toh thei lou uva ahile, legal a ka fight ding ahi vang chu kana ti in na. Ahile chea hi amaho jong hi, very positive tah in ein donbut uvin na, Nu Kim adih lheh jeng e atiuvin. Teng le kin amaho koma chun kasei in, hitabang nam min pan a thusei ho, ngaidam ikithumsah pa u hi tradition khat a che ding jong kanom poi kati ahin na amaho koma chu. Hichu, amahon jong seikhel anei ding, ei chapang hon jong seikhel anei ding. Seikhel nei jouse chu hitia chu ngaidam ithumsah uva ahile, a solution chu hoiya um am na, a ending part chu umlou a kamu jeh a chu. Toukhom a, seikhom a, maban a joh chu aphatna dinga pan ipi ti lah ding ham ti pa chu, ipi ham ka focus most ahi in. Chea chu kaga kou le amahon jong agangna thei pen in toukhom u te ati jeh uva chu, Kuki Women Organization for Human Rights Office a chu kana kou a, amaho jong team hingsel a hung uva, ZSF a pat a hihen lang, Zomi Mothers a jong hung u ahi in. Chea chu kana sei u ahi in. Athu chu kin amaho koma kana sei a chu, hiche joint press release toh, press conference kakou masang vang chu kasei ahi in. Loite khenkhat chun, hiche hi eima lang mi chu mo kipoh tin suthip u te atiu ahin na. Kei hiche jong chu kanop lou ahi. Ajeh chu, hiche chu nangho lang nanghon boipi uvin lang, keiho lang keihon boipi uvin. Kiti lai tah chu thil phatah toh kilou vanga division lentah uma kamu kit ahin na. Chea chu kei chun, hiche chu isei lou diu ahi, ibon uva, join a KSO le ZSF in ichan a pan nalah thei uvam. Sei like school lang level a na, school ho langa oja ho toh nakikah uva. Chuteng le, nute ho in ipi ti pan kalah thei uvam. Ahilou le, hiche tabang sei aum kit na ihet uva ahile, alang alang ti umlou va, eiho hi, join a hi, amaho chu ngaina itoh khom uva ahile, damna um jo ding ahi ti pa chu kasei ahi. Chuteng le, chunia kasei thupi pen khat chu, thil hi akibol phat le aphalai pa hi doh thei lou. Akibol se pa chu doh ding mong ahi in na. Kin chunia kasei a chu, hiche chapang pa hi, kin vang, Kuki numei ho jummo louvin sei taute sumul ati chu. Hiche hi Kuki nute aseina ahipoi, apenna a nute jouse aseina ahi tia kasei ahi na. Zomi Mothers ho chun dih asa mama jeng uvin na. Apenna mun asei ahi in na. Chujeh chun ama a ding hin na, vangset umtah ahi kati peh ahi. Chujeh chun ngaidam athum ahi jongle anute ho jouse koma athum ding ahi kati ahi in na. Chuteng le hiche hi eihon impose ibol lou diuvin, ama hin o, kathusei pa hi nam level a sei a kakinei vangin kapenna kanute ho hi kasumol pho e tia akigel doh a, ngaidam ahin thum ahile most welcome with open arms na. Ahivangin athum nom lou a ahile eihon vang impose kibol pon tin ama dinga vangsetna ahi kati ahi. Hiche pa hi kin agila gila aletna lena kasei a kagel ahi in na. Ajeh chu ngaidam ahung thum ahile kichai ahitan. Hiche chu henge langkhat a gel dinga chu amahon jong ngaidam ithumsah uvin, eihon jong ngaidam ithumsah u platform a chu adih adih ahi, tit for tat ahi in na. Chulai pa jeh a chu kei chun hiche chu kasei a. Chuteng le amaho in jong lamkai ho jong chun lungpi lhingtah a kigel a. Hiche tabang ho hi social media man hi ichapang ho jouse hi icontrol theina diuvin panlahna thei chan a lau ti ta chu kikinopto a social media chu hung kiphongdoh a. Mabana um kitna ahile hiche committee chet chu hi hijongle ZSF toh KSO toh Zomi Mothers toh Kuki Women ho chun kilungtup tah a amaho chu gotna pe ding, hiche chu nam level a koiman alah thei lou ding ahi tia chu hung kiphong ahi. Ahile, tua nasei banga chu, mi tamtah hin ei oimo jong aumin, ipi bol a hitia chu kimoh chai ham. A numei chan khompi ho hitia akihouna hi, ipi tia aman hitia hi. Aman jong eiti jeng uvin, aman ahipon, ken kabol jouse, ken kabol ahipon na, thengtah sei dinga chu. Kuki Inpi te jong kadoh ahin na. Hitabang hin ichapang ho hiti hin alunghang lha tauvin, ipi lo a pha ham tia hi amaho koma suggestion jong kila ahin. Achi chung chona jong chu Kuki Women Organization for Human Rights a lamkai ho sese jong hi kitou khom a, ipi lo a pha ham tia kigel ahin. Keiman kabol ahipon, Kuki Inpi hetpehna noi le, chuteng le organization hon kilungto tah a hiche hi, hitin bol leu hen pha inte tia kibol ahin. Ahi chu, kei chu alamkai khat kahi jeh a jong chu ei oimo ahin. Don, hijongle, tuni hin chapang ho koma hin ahetthem nau kathum in na. Naote ho hin ave jouse in jong heu hen lang. Hiche tabang kamcheng nalha lou diuvin nam sunga chapang ho jouse katilkhou nom joh in. Hiche tabang kamcheng lha apenna mun gaosap kiti chu vangphalou hel ding ahi na. Tu jingin jong akile naipon, ken ultimatum jong kape pouvin, human rights te in jong ahiloule nute ol, chuteng le chinia toukhom ho jong chun. Anytime a ama hi aki oimo a ngaidam athum ahile, athum ding ahi, ti chu ahi jengin na. Tichun, hiche hi, japi het dinga ga kouva ngaidam gathumsah ti ho bang chu bol thei mama chu ahi nai, ahivangin kei gel dan a chu hiche abol sanga chu ama le ama ki oimona a, ama le ama surrender akibol ding chu ama dinga damna ahi kati ahi na. Hichun tuni nikhon naote ho ajada jouse, ei oimo jouse chunga, ipi ham, ngaidam kathum e kati ding ham, nahet themna u kathum in. Hiche tabang ho ahi, eihon jong kam ikeh lou diu. Gal lentah nei ihiuvin, boipi ding tampi aumin. Nikho khat le isopi ho beiya jong ei hithei lou ding, amaho jong eiho beiya hithei lou diu ahi. Hichun igal alen pen pa joh hi focus dingin. Chulai a eiho kikah a kihet them to mona neo cha cha ho jeh a, khuchite khuti, khuchite fuck you, khuchite fuck you tia kiti to ho ti vel hi, ipi ham, imacha lou a igel ding joh in pha kasa in na. Tia chu entertain ibol ahile, bol bol jing ding, bol bol jing ding. Aphatna sanga chu kihet them to mona chu um be cheh cheh ding ahi jeh chun. Hithei ahile chonchen khompi u le nao tahin. Ipi ham, min khat pu in lung kituh del in che khom hih jong le hen. Alhangpi a tutu a ga hel dinga hi gal khat dou khom ihiuvin na. Chulai a chu eiho le eiho kisuhnatna ho hi boipi lou a na. Chu ho hi kihetmosah thei thei kihetmosah a. Aboi ni le alou thei lou a kiding khom thotho. Ikah ni le kikap khom thotho ahi jeh hin. Hiche ten hitin thu asei tabon e, khuche ten asei tabon e, ti ho vel ho hi, naote ho in jong, eihon jong isei lou diu. Min asei tah jongle, ikihetmosah diu, kijahmosah diu, chuchu galjona pen le, phatna pen, damna pen, phattheiboh channa pen hi dingin kaginchat in. Chua chu nahung vanglah ahile kakipah in Sonboi. Naote ho jouse, alunghang jouse in neina hethem un lang. Mapan a toh ding lentah tah tampi inei nalai u joh ahi, chujeh ahi. Hiti ho ahi kisumo lou a. Nute ho jousen jong kapohnat lheh vang uva chu. Gel khat nai gel le, apenna mun a nute, ipi ham, private part ho a ham ngam mi chu en got hih jongle hen, Pathen a chunga lungdam lou le hi. Proverb Bible a um ahi. Koi hile anu le apa gaosap chan chu athaomei kimutpi a, khojing lah a vah le muthong in jong, amit achuhdoh ding ahi kiti leu ahi in na. Hiche, Pathen thu a umsa hi toh lhon ahi. Eima in chunga hi lungnat behseh jeh a, ama chunga themchan teitei ding ga got lou ding, Pathen khut a joh koi ding, chuteng le ama jong akisem phat a, ahung kisihna ding joh ahi, nikho khat tei le ahung kisih tho hinte, ti hi kakinepna ahi. Ija soh kei tauvin, WhatsApp la, Facebook la, gollhang ho, ahilou le tulai khangthah hon complain tampi nana bol jeh uva chu, Kei jong dammo sasa kaga che a, a-in a kaga holdoh a, nei seichen peh in tia kaga sei in. Hiche a chu tua chu ache dan lhangpi hitauvin. Api pen a sei dinga chu Kamphalou lhapa hin nam khat nuisatna abol ahipon. Anu le apa, ama sopi, a u nu, anao nu, jamo thu asei ahi ti hi, keima gel dan a kalah jong ahin na, in jon jong president pi na sei tan. Ama jong hung kisih intin, anu apa, apena nu ahouna a, akilah thei a, ngaidam ahin thum le vang chu welcome intin, force a vang chu, president nu sei bang force a, hiche hung thum in, hiche khutin, hiche liu in ti ho chu, gal lentah nei hi jiuvin eiho kikah hiche ho chu umda hen ti chu hin. Kipa me president pi, nei hilchil jin. Kakipah e.